ante el altar de Concepción Cabrera de Armira. Yo soy la luz del mundo. Sí, Jesús mío, el que te sigue no anda en tinieblas. Tú eres la claridad de mi corazón, la lumbre de mis ojos, la aurora de mi vida, el sol de mi existencia, el Dios de mi alma toda. Y tus irradiaciones me queman al acercarme a ti. Tú eres mi luz, Señor, la que con sus destellos celestiales ilumina los pasos de mi vida. Tú eres mi cielo entre las negras sombras que voy cruzando. En las oscuras noches de mi espíritu, eres tú mi esperanza, Jesús adorado. Y en los inviernos de mi alma, a ti acudo buscando calor y abrigo. El mundo se pierde porque huye de tu luz, y huye por temor de verse descubierto en sus negruras. El mundo y las almas andan en tinieblas, porque huyen de la cruz, y la cruz es luz, es fuego, es amor, es Jesús mismo transformado en ella. Por tanto, el que se aleja de la cruz, de Jesús se aleja. ¿Y quién es el que, lejos de Jesús, no es ciego y no cae? ¿Cuántos ciegos existen, Dios mío, en el mundo y aún en las religiones, porque no aman la cruz ni en ella se sacrifican? No incendian sus almas en ese divino combustible, en ese santo leño, y los engañosos fuegos fatuos del mundo los envuelven, haciendo sus tinieblas más densas. Oh cruz, bendita cruz, amada cruz de mi vida, de veras mi corazón se derrite en ansias vivas por estrecharte. Yo deliro con tu recuerdo y no anhelo otra felicidad que cruz y más cruz, dolor y más dolor. Quisiera poder abarcar en mi alma miles y miles. Quiero sufrir para que la luz del cielo me ilumine. Tengo hambre de padecer para llenar, oh sí, la medida de dolor que me cupiera en mi suerte. Tengo en mi alma, Jesús, Jesús Eucaristía, un hueco que no se llena, una sed de martirio que no sacia, un espíritu de sacrificio que crece y se desborda, anhelando la cruz que es luz. Vine a traer fuego a la tierra y ¿qué quiero sino que arda? Y si ese fuego lo produce la cruz, ¿cómo no ansiar crucificarme en ella? Oh, luz del mundo, luz de mi alma, Jesús crucificado, clávame al reverso de tu misma cruz, y ahí, con las irradiaciones de tu corazón de fuego, ilumina mi inteligencia para conocerte y amarte, para amarte y aborrecerme. Esposa del Espíritu Santo, que es la fuente de toda luz, envíame a ese Espíritu Santo, esplendor del Padre, que ilumine mi camino para el cielo. Fiat.